Nyob zoo nawb cov phooj ywg, hnub no kuv tus me tub ntxawg nws ua ib co pob ib yam li ntawm no na yom. Ces cov ntawm no ces nws yog ua li pob ua hlwv dej tsawv tsawv no ces nws khw ib yam li ua pob teb tej ntawd na. Nws khw ib yam li ua pob teb tej ntawd no ces yog li ntawd kuv yuav mus de ib co tshuaj coj los rhaub ntxuav nws na yom. No nej nrog kuv mus, kuv qhia nej thiab thaum twg nej ho muaj chaw siv ho muaj tej me tub me nyuam ua pob zoo li ntawm no no los nej ho mus de cov tshuaj zoo ib yam li kuv de no coj los ntxuav thiab na yom. Ces kuv twb ntxuav ib lwm lawm ces nws qhuav na. Tag kis no nws pw ib hmos sawv los xwb ces ua hlwv na. Ces tag kis no ces rhaub ntxuav nws ib lwm ces cov pob no qhuav vog qhuav zawm zaws os. Cov hlwv ntawd ho ploj tag lawm na, nws qhuav pib qhuav zaws ces tsam no kuv yuav rov qab mus rhaub los ntxuav dua thiab na. Kuv yuav rov qab mus de los rhaub ntxuav dua thiab. Yog li ntawd nej ho caum caum kuv mus thiab es kuv mus qhia tshuaj rau nej thiab nej thiaj li, tej thaum muaj chaw siv los nej thiaj li paub siv thiab os. Yog li ntawd ces peb pais na, peb pais de tshuaj. Ces tsam no ces kuv tuaj txog tsob tshuaj na, tuaj txog tsob tshuaj ces kuv cov tshuaj kuv siv siv rau pob teb tej ntawd los kuv siv cov zoo li no xwb na yom. Cov no ces peb nyob Pum Khab no ces nws peb hu nroj Pum Khab xwb os. Tsob ntawm no ces nag hmo tag kis no kuv twb tuaj de tau ib qho coj mus lawm ces nws kuj muaj muaj ntau ntau kawg thiab os, tab sis mas nyob deb deb tom tej ces kuv laj laj mus ces kuv tuaj de tsob ze ze ntawm kuv tsev no xwb na. Es nej saib zoo zoo thiab os yom, nej saib zoo thiab. Dam kiag no ces, dam kiag li no ces koj coj mus nchos kom huv ces koj muab nws rhaub kiag. Nws rhaub kiag kua daj rhuv ces muab coj los ntxuav xwb os. Kuv mas kuv muab zoo li no na yom. Nws yog cov zoo li no xwb, tej zaum yog nej pom no nej yuav paub thiab. Tsob no kuv muab de de tag ces nws zoo no xwb ces nws tsis tshua, ces nej yuav paub tsis tshua tseeb heev. Cov zoo li no yom, tsis muaj lub ntsis ntshe nej tsis paub as. Kuv muab, kuv coj mus rhaub tau ces no kuv muab li peb me nyuam hau diav rau nws haus ces kom nws ho ntshawb sab hauv kom nws ho tawm tuaj rau sab nraum no thiab na yom, ces kuv mam li muab cov kua no ntxuav. Muab peb me nyuam hau diav me rau nws haus tag ces muab ntxuav, ntxuav ib ce ces nws kuj, cov no ces ntxuav txog li ntawm ob zaug peb zaug xwb ces yeej zoo tag li na. Ces kuv lub yim neej ces kuv yeej siv cov no tshuaj no xwb yom. Cov no kuv tsis paub xyov hu li cas cov no na. Ces peb nrog peb niam pog lawv nyob ces peb niam pog thiab peb txiv yawg lawv los lawv yeej txawj txawj paub paub muab tshuaj ces kuv los nrog lawv nyob ces lawv kuj qhia qhia yus siv tej no xwb ces peb lub yim neej ces peb yeej siv no xwb no ces zoo kawg nkaus li na. Cov tshuaj no zoo zoo kawg nkaus li os. No tej zaum nyias yeej paub paub nyias ib yam tshuaj thiab tab sis ntshe nej ho tsis tau paub kuv yam no thiab. Tsis li ntawd los ho muaj qee leej qee tus lawv tseem tsis tau paub tshuaj dab tsi ces tej thaum me nyuam ua pob tej os los kuj tsis pom qab mus nrhiav dab tsi thiab yom. Ces no nej pom kuv qhov video no los nej ho saib saib, yog hais tias nej ho nyiam siv cov tshuaj no thiab no los nrog kuv siv thiab na yom. Nrog kuv siv thiab, cov no ces ua pob teb los ua qhua taum tej ntawd los ces yog zoo tshaj plaws na. Cov no ces zoo tshaj plaws, ho dhau los rau ntawm tej niag pob so, pob khaus tej ntawd los yeej zoo thiab na yom. Pob so pob khaus tej ntawd los yeej zoo tab sis qhov zoo tshaj plaws ces zoo rau ntawm pob teb pob qhua taum dej tej ntawd na. Ces no kuv coj nej los saib los qhia li no ib pliag kuv rhaub tau no ces no mam li coj nej los nrog saib kuv, kuv ntxuav nws thiab yom. Ces peb sib cog los saib ib pliag kuv rhaub tau ces kuv ntxuav na. Ces tsam no ces kuv coj los rhaub kiag rau hauv lub lauj kaub no lawm. Rhaub rau hauv lub lauj kaub fwj no, cov no ces neeg laus me nyuam yaus los yog ua ib yam li kuv hais ua pob qoob los ua qhua taum tej ntawd ces zoo tag nrho na. Nej rhaub, nej muaj cov lauj kaub fwj rhaub qhov cub los yeej tau ib yam nkaus yom, tab sis mas kuv tsis muaj, Lauj kaub fwj ces kuv rhaub rau kuv lub lauj kaub fais ntawm no xwb. Cov no ces nws npau du das no, nws npau du das no ces kuv muab tiv rau lub phiab no thiaj kom txias ces kuv muab ntxuav kuv tus me nyuam xwb. Ua, los log phob nkawd ne. Tam no ces ntuj los nag loj loj heev li na. Ces kuv lub tsev no ntxov tas zog li os. Li no ces kuv cia ib pliag txias rau. Ua los nag loj los qaij lawg os. Koj tsov tiv nag mus kho qaij lawg los txhob mus tiv cov nag no na. Kav tsij los txhob tiv cov nag na, koj tsis pom COVID los ua cas ne? No cov mus khaws qaij lawg. Me nyuam qaib os, raug lawg os me nai. Tam no ces los nag kuj tsis loj heev tab sis los qaij lawg na, los qaij lawg ces kuv me ntxhais mus tav nws niag maum qaib. Me maum, tav los nrad los nram cooj qaib kiag. Los qaij lawg tab sis mas los tsawg tsawg thiab los tej lub me me xwb os, tsis paub tias ib pliag seb yuav cas thiab los. Tam no ces kuv rhaub tau nws txias txias na, nws txias txias lawm ces kuv yuav los muab tus me tub da dej. Lub tsho thiab. Muab rau khuam saum lub lus cav, saum lub no. Kuv ntxuav koj nraum koj nrab qaum kuv thiaj ntxuav laib. Nas tig nrab qaum los. Zaum koj. Pom kub? Pom kub? Kub kub los? Los ntxuav qhov muag ntej. Ntxuav qhov muag ntej. Thiab ntxuav taub hau ntej, kuv ce rau saum koj taub hau. Es saum no puas khau mas? Tsis khau los? Tsis ntxuav qhov muag, ntxuav qhov muag. Cov no ces nws yog pob, tej zaum nws yuav ua li qhua taum ntawd na. Cov pob no rau qhov tias thaum nws nyuam qhuav txhob muab deb, kav liam, nws nyuam qhuav tuaj ces nws ua lub hlwv, ua lub hlwv, nws xoo liab vog tuaj ces nws ua kiag lub hlwv lawm. Ntxuav ntsej muag txhua los? Lub koj, Hnav rau mas. Ces hnav lub koj xwb mas me ntxawg, tsam lub hauv koj zaws ne. Ua cas? Nag hmo ces nws twb nroo nroo tias nws kub kub taub hau no ces tseem xav tias ntshe nws kub taub hau dog dig xwb no. Cas tag kis no sawv los txog ces nws ib ce cia li tawm cov pob no ntsuag qees li. Tab sis twb rhaub dej rhaub tshuaj rau ces twb zoo twb qhuav zom zaws. Ces li ntawd na cov phooj ywg, ua tsaug nej ho los caum caum kuv los txog caij no thiab na. Es yog nej leej twg ho muaj no tej me xeeb leej xeeb ntxwv tus twg ho muaj mob ib yam li no los los nej ho mus de cov tshuaj yam kuv de ntawd coj los rhaub ntxuav xwb ces yeej zoo lawm os. Tsis paub lwm tus tab sis mas ntawm kuv tsev neeg ces kuv yeej siv cov tshuaj li kuv hais ntawd los xwb na, yeej siv li ntawd los xwb ces no yus tej me tub me nyuam los lawv yeej no nyob nyob tej thaum lawv ho raug tej niag khaub thuas ntawd los yus muab coj los rhaub ntxuav kiag xwb ces yeej zoo thiab os.